Padre eterno, hoy me acerco a ti con el alma desnuda y el corazón en silencio, porque cuando el ruido del mundo se apaga es cuando tu voz se vuelve más clara. Aquí estoy, sin disfraces ni excusas, reconociendo que muchas veces llego hasta ti cansado, herido, con preguntas que no sé formular y lágrimas que no siempre logro explicar. Pero aún así vengo, porque sé que en tu presencia el miedo pierde fuerza y la esperanza vuelve a respirar. Señor, tú conoces esos momentos en los que el camino se borra frente a mis ojos, cuando miro hacia adelante y solo percibo un muro frío, alto, imposible de escalar con mis propias fuerzas. Tú sabes cómo pesa el silencio cuando no hay respuestas, cuando las puertas siguen cerradas y el alma comienza a dudar no de tu poder, sino de sí misma. En esos instantes, cuando todo parece detenido, recuérdame que tú sigues obrando. Dios mío, confieso que muchas veces he escuchado la palabra imposible repetirse como un eco que intenta instalarse en mi mente. Imposible para mis recursos, imposible para mi historia, imposible para lo que otros creen que soy. Pero hoy declaro delante de ti que tu verdad es más fuerte que cualquier sentencia humana, porque tú no dependes de caminos abiertos, tú los creas donde nunca existieron. Hoy levanto mi voz en medio del cansancio, no para reclamarte, sino para rendirme. He orado, he esperado, he caminado hasta donde mis fuerzas me lo permitieron, y aún así la respuesta no llegó como la imaginé. Sin embargo, aquí sigo, sosteniendo una fe que tiembla, pero no se apaga, porque aunque no entiendo tus tiempos, sigo creyendo en tu fidelidad. Padre, líbrame de rendirme en el punto exacto donde muchos abandonan. No permitas que deje de creer que tú todavía puedes hacerlo conmigo. Arranca de mi corazón la mentira que susurra que ya es tarde, que mi oportunidad pasó, que mi historia quedó definida por el fracaso. Recuérdame que mientras tú escribes, nada está terminado. Gracias porque me enseñas que la verdadera fe no nace en los aplausos ni en los escenarios visibles, sino en los desiertos del alma, donde nadie apuesta por mí y donde solo tu mirada permanece firme. Allí, cuando no hay testigos ni reconocimientos, tú te manifiestas no para exhibir poder, sino para revelar propósito y formar mi corazón. Señor, tu palabra está llena de historias donde el imposible no fue un obstáculo, sino el punto de partida. Historias donde cuando el ser humano ya no pudo avanzar, tú comenzaste a obrar con gloria silenciosa. Hoy quiero ser parte de esa obra, aun cuando el camino que abras no se parezca a nada de lo que imaginé o soñé. Enséñame a caminar cuando tú abras paso, aunque mis ojos no entiendan, aunque mi lógica se rinda. Dame la valentía de confiar cuando no hay señales visibles, cuando solo queda creer que tu mano sigue sosteniéndolo todo. Que mi fe no dependa de lo que veo, sino de quién eres tú. Padre amado, cuando todos dicen que no hay salida, cuando las voces alrededor se llenan de prudencia disfrazada de temor, recuérdame que tu voz siempre habla más alto que cualquier diagnóstico. Aun cuando esas voces vengan de quienes me aman, ayúdame a escuchar tu verdad por encima de todo, porque ellos ven límites y tú ves propósito. Ellos miran estadísticas y tú miras destino. Ellos observan mi pasado y tú contemplas lo que aún no ha nacido. Hoy decido creer que tu mirada es la que define mi historia, no mis errores ni mis caídas. Señor, enséñame que la fe no niega la realidad, pero tampoco se somete a su última palabra. La fe confía en que cuando tú intervienes, la realidad cambia, se transforma y se alinea con tu voluntad perfecta, aun cuando el proceso duela y el tiempo se haga largo. Hoy recuerdo cuántas veces sentí que había llegado al final, no del camino, sino de mis fuerzas, de mi esperanza, de mis oraciones repetidas. Y aún así sigo aquí, respirando, sintiendo, creyendo. Eso me dice que tú no has terminado conmigo, que si aún duele es porque aún estás sanando. Gracias, Dios mío, porque tú no sostienes lo que no tiene propósito. Si sigo de pie, aunque cansado, es porque tu mano me mantiene. Si mi corazón aún late con anhelo,
es porque tu plan sigue en marcha, aunque yo no logre verlo con claridad. Hoy te entrego mis muros, mis dudas, mis silencios y mis preguntas. No quiero seguir luchando solo contra lo que no puedo mover. Te entrego el control, reconociendo que tu poder se perfecciona cuando acepto mi fragilidad y descanso en ti. Háblame en el silencio, Señor. Recuérdame que aun cuando no siento, tú estás. Que aun cuando no veo, tú trabajas. Que aun cuando todo parece detenido, tu propósito avanza sin prisa, pero sin pausa, llevando mi vida hacia el destino que diseñaste. Que mi corazón no se endurezca por la espera, ni se apague por la demora. Dame un espíritu sensible, capaz de confiar incluso cuando el proceso no tiene forma ni explicación. Enséñame a adorar en medio de la incertidumbre y a agradecer antes de ver el milagro. Hoy declaro que el imposible no es el final. Es el escenario donde tu gloria se manifiesta de maneras que mi mente no puede anticipar. Que cuando ya no puedo avanzar, tú comienzas a obrar con una precisión que solo el cielo conoce. Padre, sostén mi fe cuando se sienta pequeña. Abrázame cuando el miedo intente dominar. Y recuérdame cada día que no camino solo. Tú vas delante de mí, abriendo caminos invisibles, preparando respuestas que llegarán en el momento justo. Con humildad y esperanza, pongo mi vida en tus manos. Confío en que lo que hoy no entiendo, mañana tendrá sentido. Y mientras tanto, decido descansar en ti, creyendo que donde el mundo dijo imposible, tú sigues trabajando en silencio, con amor eterno. Padre eterno, hoy me acerco a ti en el silencio donde las palabras tiemblan y el alma aprende a respirar de nuevo. Me presento tal como soy, cansado pero vivo, herido pero de pie, con una fe que a veces se quiebra y aún así te busca. En este instante sagrado dejo caer mis defensas, mis explicaciones y mis miedos, y te hablo con el corazón desnudo, porque solo tú conoces el peso real de mis noches y la esperanza secreta que aún late. Cuando el camino se borra y el horizonte se vuelve una pared, recuerdo que tu voz no necesita espacio para avanzar. Tú no dependes de mapas ni de puertas abiertas. Tú susurras y el miedo retrocede. Tú llamas y el caos se ordena. Enséñame a reconocer tu presencia cuando todo parece quieto, cuando no hay señales ni respuestas rápidas, cuando la espera se alarga y la fe aprende a caminar sin ver. Hoy confieso que muchas veces creí que el límite era definitivo, que la historia ya estaba escrita, que mi nombre no figuraba entre los posibles. Perdóname por medir tu poder con mis fuerzas, por reducir tu promesa a mi entendimiento. Recuérdame que tú creas caminos donde jamás existieron, que haces brotar vida en la sequedad, y que tu voluntad no se detiene frente a mis dudas. Aquí estoy, Señor, con las manos vacías y el corazón lleno de preguntas. Oré, esperé, luché hasta donde supe, y aún así la puerta siguió cerrada. En ese punto aprendí que no se trata de rendirse, sino de rendirme a ti. Sostén mi fe cuando tiembla. Abraza mi cansancio y transforma mi confusión en descanso, porque confiar también es un acto de valentía. No permitas que me aparte creyendo que ya no puedes obrar conmigo. Arranca la mentira que susurra que otros sí y yo no, que el tiempo pasó, que la oportunidad se perdió. Háblame en el desierto, donde no hay aplausos ni testigos, donde solo queda tu voz y mi respuesta. Allí quiero aprender a obedecer sin ruido y a creer sin condiciones. Sé que tu obra no comienza en los escenarios visibles, sino en los lugares ocultos del alma. Allí donde nadie apuesta, tú llamas por nombre. Allí donde el hombre se detiene, tú empiezas. Permíteme entender que el imposible no es un obstáculo, sino el umbral donde tu gloria se manifiesta con propósito y ternura, transformando corazones antes que circunstancias. Hoy te entrego mis expectativas, incluso las que creí sagradas. Si el camino que abras no se parece a lo que imaginé, dame la humildad para caminarlo. Si la respuesta llega de otra forma, dame la paz para recibirla. Enséñame a discernir tu voluntad más allá de mis deseos y a confiar en que tu plan es bueno aun cuando no lo comprendo. Cuando la lógica se rinde y la razón calla,
elijo confiar. No porque tenga todas las respuestas, sino porque te conozco. Tú has sido fiel en lo pequeño y en lo grande, en la luz y en la sombra. Recuerda a mi corazón las veces que me sostuviste cuando pensé caer, las veces que abriste mares donde solo había límites. Padre, toma mis temores y conviértelos en oración. Toma mis lágrimas y hazlas semillas. Toma mis fracasos y enséñame lo que aún no vi. Que cada pausa sea un acto de fe, que cada silencio sea un altar, que cada paso sea una declaración de confianza en tu tiempo perfecto y en tu amor constante. Declaro que no caminaré solo por lo visible, sino por tu palabra. Que no mediré el mañana por el ayer, sino por tu promesa viva. Que no permitiré que las voces externas definan mi valor ni mi destino. Hoy elijo escuchar tu susurro por encima del ruido y descansar en la certeza de que sigues obrando. Si debo esperar, dame paciencia. Si debo avanzar, dame valentía. Si debo soltar, dame paz. Tú conoces el proceso que mi alma necesita y la forma exacta en que mi fe debe crecer. No me abandones en la espera, acompáñame en cada latido y enséñame a reconocer tu mano aun cuando no la vea. Haz de mi vida un testimonio silencioso, una historia escrita con obediencia y amor. Que otros puedan encontrar esperanza al ver tu obra en mí, no por mis logros, sino por tu gracia. Que mi historia declare que donde parecía no haber salida, tú estabas trabajando con paciencia y verdad. Hoy renuevo mi confianza, no en lo que puedo hacer, sino en lo que tú ya estás haciendo. Me rindo a tu proceso, abrazo tu propósito y descanso en tu fidelidad. Aunque el camino no esté claro, aunque la noche se extienda, sé que tu luz no se apaga y tu palabra no vuelve vacía. Gracias por escuchar esta oración nacida del fondo del alma. Gracias por permanecer cuando todo calla. Gracias por crear caminos nuevos y sostenerme mientras aprendo a caminar en ellos. A ti entrego mi fe, mi espera y mi esperanza, confiando en que tu amor me guía ahora y siempre. Padre amado, aquí estoy delante de ti, en silencio por fuera, pero con el alma abierta, porque solo tú conoces el peso exacto de lo que cargo y la profundidad de lo que callo. Hoy no vengo a explicarte nada, porque tú lo sabes todo. Vengo a rendirme, a descansar mi mente cansada en tu presencia, a dejar que tu voz sea más fuerte que mis miedos, y que tu verdad apague cada duda que ha querido instalarse en mi corazón con apariencia de lógica y prudencia. Señor, cuando lo imposible se volvió paisaje y la esperanza comenzó a caminar despacio, fuiste tú quien me sostuvo sin que yo lo notara. Cuando la duda se sentó a mi lado y me habló con palabras razonables, recordándome límites, fracasos y estadísticas, tú seguiste mirándome con ojos de propósito eterno. Yo veía paredes, tú veías caminos, yo veía finales, tú veías comienzos que todavía no tenían nombre. Hoy reconozco que muchas veces escuché más las voces humanas que tu susurro divino. Voces que no nacieron del mal, sino del miedo, del amor mal entendido, de la experiencia limitada. Pero tú, Dios mío, no miras como miran los hombres. Tú no te detienes en mi pasado ni en mis errores. Tú miras lo que aún no ha nacido, lo que estás formando incluso ahora, en medio de este aparente silencio. Gracias porque la fe que tú siembras no niega la realidad, la transforma, no ignora el dolor, lo atraviesa, no huye del miedo, lo enfrenta con la certeza de que tu palabra tiene la última voz. Enséñame a permanecer cuando todo tiembla, cuando las respuestas no llegan, cuando el cielo parece cerrado y el cansancio intenta convencerme de rendirme. Señor, ¿cuántas veces pensé que había llegado al final, no del camino, sino de mis fuerzas, al final de mis oraciones repetidas, al final de mis lágrimas escondidas, al final de mi paciencia? Y aún así sigo aquí. Hoy entiendo que si sigo respirando es porque tu propósito sigue vivo, porque tú no sostienes lo que no tiene sentido eterno. Te entrego cada muro que he confundido con un final definitivo. Perdóname por creer que una pared podía detener tu plan. Hoy decido creer que esos muros no llegaron para destruirme, sino para redireccionarme, para obligarme a levantar la mirada y recordar que no camino solo, que mi historia no depende de mi fuerza, sino de tu fidelidad. Padre,
cuando las puertas no se abren y el silencio pesa. Recuérdame que hay paredes que me enseñan a mirar hacia arriba, que hay pausas que no son castigo, sino preparación, que hay esperas que están llenas de propósito aunque duelan. Dame ojos espirituales para ver más allá de lo inmediato y un corazón dispuesto a confiar aun cuando no entiendo. No quiero una fe que grite para impresionar, ni que presuma para aparentar. Quiero una fe que permanezca, una fe que se quede firme cuando todo se sacude, cuando las emociones fallan, cuando la lógica no alcanza. Una fe silenciosa pero profunda, que se sostenga en tu carácter y no en mis circunstancias cambiantes. Aquí estoy, Señor, con mis dudas expuestas y mi disposición intacta. No tengo respuestas claras, pero tengo un sí sincero. No veo resultados, pero elijo obedecer. No todos creen, pero yo decido confiar. Porque sé que cuando el mundo baja los brazos, tú ya estás preparando el camino que mis ojos aún no alcanzan a ver. Toma mi cansancio y cámbialo por descanso verdadero. Toma mi temor y transfórmalo en confianza. Toma mis pensamientos dispersos y ordénalos con tu paz. Que mi corazón aprenda a esperar sin desesperar, a caminar sin ver, a creer sin pruebas visibles, sabiendo que tu presencia es más que suficiente. Señor, hoy dejo de escuchar este mensaje como si fuera para alguien más. Hoy lo recibo como un llamado personal, como una conversación íntima entre tú y yo, porque tú me ves, tú me conoces, y tú sabes exactamente en qué punto de la historia me encuentro ahora mismo. Permíteme sentir tu cercanía en medio de esta pausa. Enséñame a valorar el proceso, a confiar en el tiempo, a entender que tu silencio no es ausencia, sino trabajo profundo. Que mientras yo espero, tú estás obrando en dimensiones que no alcanzo a comprender. Renueva mi espíritu cuando la rutina me apague. Reaviva mi esperanza cuando la costumbre quiera apagar el asombro. Que nunca olvide que tú sigues siendo Dios aun cuando no entiendo tus caminos, aun cuando la respuesta tarda, aun cuando el dolor insiste. Hoy decido creer que mi historia no terminó. Decido creer que lo que duele también está siendo usado. Decido creer que mi obediencia silenciosa tiene eco en el cielo. Decido creer que cada lágrima ha sido contada y que ninguna espera ha sido en vano. Padre, sostén mi fe cuando se sienta pequeña. Abrázame cuando me sienta débil. Recuérdame quién eres cuando olvide quién soy en ti. Que tu voz sea más fuerte que cualquier miedo y que tu verdad habite en lo más profundo de mi ser. Gracias porque aún en mis noches más largas, tú no te has ido. Gracias porque aún cuando dudé, tú permaneciste fiel. Gracias porque aún cuando no vi salida, tú ya la habías preparado. Hoy descanso en ti, confío en ti y me rindo a tu voluntad perfecta. Aquí me quedo, Señor, respirando tu paz, sosteniendo tu promesa, creyendo contra toda evidencia, porque sé que mientras tú estés escribiendo mi historia, ningún punto final puede adelantarse. Gracias por tu confianza. Padre eterno, hoy me acerco a ti sin máscaras, sin defensas y sin palabras ensayadas. Vengo tal como estoy, con lo que pesa, con lo que duele y con lo que no he sabido explicar. Tú conoces las batallas que no se nombran, los silencios que gritan y las lágrimas que nunca rodaron frente a otros. Aquí estoy, respirando fe aunque a veces me falte fuerza, creyendo incluso cuando mi corazón tiembla, porque sé que tú ves lo que nadie ve y permaneces cuando todos se van. Dios mío, hay días en los que mi fe camina despacio, cansada, golpeada por la espera y por promesas que parecen suspendidas en el tiempo. Aún así sigo avanzando, no porque entienda el camino, sino porque confío en tus pasos. Cuando todo parece cerrado, cuando lo imposible se levanta como un muro, enséñame a creer que tú sigues abriendo caminos donde mis ojos solo ven límites y mis manos solo tocan puertas cerradas. Hoy confieso con mi boca lo que a veces me cuesta sostener en el alma. Declaro que tú sigues siendo fiel, aunque no sienta tu respuesta inmediata. Declaro que tu poder no depende de mis emociones ni de mis dudas. Alinea mi corazón con tu verdad, incluso cuando mi mente se llena de ruido, porque sé que hay poder cuando pronuncio tu nombre en medio del cansancio y la incertidumbre. Señor,
Cuando la oscuridad parece prolongarse y la luz se siente distante, recuérdame que declarar esperanza también es un acto de valentía. Dame la fuerza para decir que sigo creyendo, aun cuando el miedo me susurre lo contrario. Permíteme sostener la fe con manos temblorosas, sabiendo que tú honras cada palabra pronunciada desde un corazón sincero, incluso cuando esa fe tiembla, incluso cuando apenas resiste. Padre amado, tú sabes cuánto tiempo he guardado silencio, cuánto he soportado sin explicar, cuántas veces he resistido en soledad. Hoy descanso en la verdad de que no estoy solo, de que tú caminas conmigo incluso cuando no percibo tu voz. Cada paso que doy, aunque sea lento, lleva tu compañía, y cada suspiro que exhalo es escuchado en el cielo. Recuérdame, Dios mío, que no todos los caminos se abren frente a multitudes. Algunos se abren en lo secreto, en lo íntimo, en ese lugar donde solo tú y yo sabemos lo que ha dolido. Allí donde otros dudaron, donde otros se burlaron, donde otros abandonaron, tú decidiste quedarte. Gracias por no irte cuando más te necesitaba, aunque no supiera cómo llamarte. Hay momentos, Señor, en los que tu silencio pesa más que cualquier respuesta. Momentos en los que orar parece hablar al vacío y esperar se siente interminable. Hoy elijo creer que ese silencio no es ausencia, sino trabajo profundo. Sé que estás formando algo dentro de mí que mis ojos aún no pueden ver, algo que mi impaciencia no logra comprender. Enséñame a confiar en tu proceso, incluso cuando no entiendo la demora. Guarda mi corazón de la desesperación y mi mente de la mentira que dice que has olvidado mis oraciones. Sé que tú formas el carácter antes de abrir la puerta, que preparas el alma antes de entregar la promesa, porque una bendición sin preparación puede quebrar aquello que aún está frágil. Padre, cuando el proceso se alarga y la espera pesa, recuérdame que no es castigo, sino formación, que cada día difícil está moldeando algo eterno, que cada lágrima está regando una semilla que dará fruto en el tiempo perfecto. Ayúdame a no soltar tu mano cuando el cansancio quiera convencerme de rendirme. Tú nunca llegas tarde, Señor. Tú llegas exacto. Aunque el dolor distorsione el tiempo y cada día parezca una eternidad, enséñame a descansar en tu reloj divino. Cuando una oración parece no tener respuesta, protégeme de interpretarla como rechazo. Dame ojos espirituales para ver que tú sigues obrando aun cuando no lo noto. Hoy pongo delante de ti mis lágrimas, sabiendo que no las ignoras. Tú las recoges, las cuentas y las transformas. Cada una tiene sentido en tus manos. Cada una tiene propósito en tu plan. Nada de lo que he llorado ha sido en vano, aunque ahora no lo comprenda. Señor, confieso que a veces me pregunto si valió la pena creer, si valió la pena mantenerme firme cuando todo invitaba a soltar. Hoy elijo confiar en que la respuesta es sí, que la fe que se sostiene en la oscuridad se convierte en luz para otros, que mi resistencia silenciosa está escribiendo un testimonio que aún no conozco. Sostén mi espíritu cuando flaquee, renueva mi fuerza cuando se agote, y guarda mi corazón de endurecerse en la espera. Enséñame a adorar incluso en la noche, a confiar incluso en el desierto, a caminar incluso cuando no veo el final, porque sé que tú sigues siendo Dios en cada estación. Padre bueno, deposito en ti mis temores, mis preguntas y mis sueños no cumplidos. Hazme descansar en tu fidelidad. Que mi vida sea una declaración viva de confianza, aun cuando el proceso duela. Que mis pasos sigan avanzando, aunque sean pequeños, porque sé que tú estás guiando cada uno. Hoy me rindo, no por derrota, sino por confianza. Me rindo a tu tiempo, a tu voluntad y a tu propósito. Haz de mi historia un reflejo de tu gracia y de mi espera un altar donde tu nombre sea exaltado. Aquí estoy, creyendo, esperando y confiando, porque sé que tú sigues abriendo camino donde otros ven imposible. Padre amado, hoy me presento ante ti con el alma descubierta y las manos abiertas, sin defensas, sin respuestas claras, solo con la necesidad profunda de permanecer en tu presencia. Aquí estoy, respirando despacio, dejando que el ruido se apague, reconociendo que hay batallas que no se ganan corriendo,
sino quedándose de pie delante de ti. Cuando todo en mí quiere huir, cuando la lógica insiste en escapar, enséñame a quedarme, a confiar, a habitar este momento contigo, aunque no lo entienda. Señor, permanecer duele cuando el corazón se cansa, cuando la esperanza se siente frágil y la fe tiembla como una llama expuesta al viento. En esos instantes no vengo a demostrar fortaleza, vengo a ofrecerte mi honestidad. Tú no me pides perfección, me pides disponibilidad. Por eso hoy te digo, aun con la voz entrecortada, no comprendo el camino, pero confío en ti. No veo la salida, pero creo en tu promesa. Siento que no puedo más, pero decido seguir. Es en ese espacio sagrado, Dios mío, donde el cielo parece inclinarse con ternura, donde lo imposible comienza a resquebrajarse sin hacer ruido. Porque para ti lo imposible no es un muro infranqueable, es una señal silenciosa de que el escenario está listo. Cuando ya no queda fuerza humana, cuando los recursos se agotan y las explicaciones se desvanecen, tú te manifiestas, a veces sin estruendo, a veces como una puerta discreta, como un encuentro inesperado, como una decisión que cambia todo. Cuando eso sucede, Padre, algo se aclara dentro de mí. Comprendo que la espera no vino a destruirme, vino a prepararme. El tiempo que dolió, el silencio que pesó, la demora que me cansó, todo estaba formando algo más profundo. El camino que tú abres no solo me conduce a una respuesta, me lleva a una versión más verdadera de mí mismo. Aunque hoy esté cansado, no estoy vacío. Estoy siendo moldeado por tus manos fieles. Gracias, Señor, porque aun cuando otros declararon imposible lo que tú prometiste, tú sigues escribiendo la historia con paciencia eterna. Tú no te apresuras ni te retrasas. Tú cumples. En medio de la duda ajena y de mis propias preguntas, recuérdame que tu palabra no depende de la opinión humana. Tu fidelidad permanece cuando todo lo demás se mueve. Enséñame a descansar en esa verdad cuando la incertidumbre intenta gobernar mis pensamientos. Hay realidades que duelen aceptar, Dios mío. No todos los que caminan a mi lado creen en el destino que tú has marcado. Algunos creen solo hasta donde alcanza su entendimiento. Otros, mientras la fe no los incomoda. Y muchos se alejan cuando el proceso se alarga y deja de ser cómodo. Cuando llega lo imposible, la soledad se vuelve más evidente y el silencio de otros pesa como una carga inesperada. En esos momentos, Padre, cuando las llamadas se apagan y las expectativas ajenas se desvanecen, ayúdame a no endurecer el corazón. Recuérdame que la separación también puede ser dirección. Tú no apartas personas por crueldad, lo haces por propósito. Hay procesos que no pueden vivirse acompañado de quienes no comprenden la profundidad del llamado. Hay desiertos que se cruzan solos, no por abandono, sino por enfoque y crecimiento. Y es allí, Señor, en ese tramo silencioso del camino, donde tú te vuelves más cercano que nunca. Cuando las voces humanas se apagan, tu voz se escucha con más claridad. No como un grito que impone, sino como una certeza suave que se instala en el interior. Una certeza que no sabe explicar cómo sucederá, pero sabe que sucederá, porque nace de ti y no de las circunstancias. Gracias por esa paz extraña que aparece en medio del caos, por esa convicción que no depende de lo que veo, sino de lo que creo. Es una paz que guarda el corazón cuando todo alrededor parece inestable. Es una calma que no niega el dolor, pero lo atraviesa con esperanza. Permíteme vivir desde ese lugar, donde el miedo ya no gobierna, aunque todavía intente asustar. Padre, enséñame a mirar lo imposible con ojos de fe, no porque deje de intimidar, sino porque deja de mandar. Que no sea el temor quien dirija mis decisiones, sino la confianza en tu carácter. Hay algo poderoso que ocurre cuando decido no retroceder, cuando elijo quedarme aún sin fuerzas, cuando acepto avanzar despacio, entendiendo que todo movimiento hacia ti tiene valor eterno. Honra, Señor, cada paso tembloroso que doy con fe. Tú no me exiges rapidez, me pides dirección, y aunque la dirección correcta no siempre se siente cómoda, aunque a veces duela, incomode o rompa expectativas, también libera. Porque el camino que tú trazas no solo transforma lo externo, también sana y ordena lo interno, alineando el corazón con tu verdad.
Hoy reconozco delante de ti que hay días en los que solo puedo permanecer sin avanzar, sin entender, sin celebrar. Y aún así, sé que quedarme contigo es victoria. Permíteme habitar ese permanecer santo, donde no huyo, donde no me rindo, donde confío incluso cuando la fe parece pequeña. Hazme fuerte no por ausencia de miedo, sino por presencia de tu espíritu. Recibe, Dios mío, esta oración nacida del cansancio y de la esperanza. Recibe mi vulnerabilidad como ofrenda sincera. Aquí está mi vida, mis silencios, mis preguntas, mis anhelos. Sigue escribiendo la historia, incluso cuando yo no vea el siguiente párrafo. Yo decido confiar, yo decido permanecer, yo decido creer que lo que tú comenzaste, tú mismo lo llevarás a plenitud, en tu tiempo perfecto, Padre amado. Hoy me detengo ante ti con el alma desnuda y el corazón temblando, no para exigir respuestas, sino para descansar en tu presencia. Vengo sin disfraces, sin fuerza prestada, sin palabras ensayadas. Solo vengo con lo que soy y con lo que cargo, con mis silencios largos y mis preguntas abiertas. Aquí estoy, respirando despacio, permitiendo que tu paz atraviese lo que yo no sé ordenar, confiando en que aun cuando no entiendo el camino, tú ya estás en él. Rompe en mí toda dependencia que no venga de ti. Rompe los miedos antiguos que aprendí a llamar prudencia. Rompe la necesidad de aprobación que me hizo caminar buscando aplausos en lugar de verdad. Enséñame a andar cuando nadie mira, a permanecer cuando nadie anima, a seguir cuando no hay señales visibles. Que mi fe no dependa del ruido externo, sino del susurro interno de tu voz sosteniéndome cuando todo parece incierto. Hoy decido caminar sin garantías, creer sin pruebas palpables y confiar sin mapas claros. No porque me sienta fuerte, sino porque el cansancio ya no gobierna mis decisiones. Donde otros se detuvieron, yo elijo quedarme contigo. Donde otros dijeron que no se podía, yo pronuncio confianza. Aunque parezca pequeño este paso, sé que en lo invisible se está moviendo más de lo que mis ojos alcanzan a ver. Padre, detengo mi prisa delante de ti, no avanzo todavía. Me quedo aquí, porque sé que hay mensajes que no solo se escuchan, se confirman en el espíritu. Mi fe necesita esa confirmación silenciosa que no grita, pero sostiene. Si alguna vez sentí que todas las puertas se cerraron, si alguna vez escuché que era tarde, que no había salida, hoy me planto en tu verdad y permanezco. Aunque no vea el camino, confío en ti. Lo digo despacio, lo digo con respeto, lo digo con el peso de quien ha dudado pero no ha soltado. No lo digo por costumbre ni por repetición vacía, lo digo como oración sincera, como respuesta directa al miedo que intentó paralizarme. Cada palabra nace desde lo profundo, y tú conoces el origen de cada latido. No necesito entender para confiar. No necesito ver para creer. No necesito seguridades para seguir. La fe no es la ausencia de temor, es la decisión de avanzar aún con él. Cuando elijo confiar, algo se ordena dentro de mí. La ansiedad cede espacio, la confusión se aquieta, y el ruido del mundo pierde autoridad sobre mi interior cansado. Gracias porque tú no ignoras este acto sencillo. No ignoras una fe frágil que aún así se expresa. No ignoras un corazón que decide apoyarse en ti cuando todo alrededor tiembla. Tal vez nadie más note este momento, tal vez pase desapercibido para otros, pero sé que no pasa desapercibido para ti, porque tú miras lo que nadie aplaude. Tú ves cuando elijo confiar sin pruebas visibles, ves cuando decido creer sin señales claras, ves cuando continúo aunque esté agotado. Y en esa mirada tuya encuentro descanso, porque no me sostengo por mi constancia, sino por tu fidelidad que no se agota cuando mis fuerzas se reducen. Este acto pequeño se convierte en semilla en tus manos, una semilla silenciosa que germina en el tiempo perfecto, una semilla que prepara el terreno para caminos que aún no distingo. Aunque ahora no vea resultados, confío en que tú trabajas debajo de la superficie, donde mis ojos no alcanzan y mi mente no controla. Sigo escuchando, sigo esperando, porque sé que tú tocas el momento exacto donde transformas lo que parecía imposible en propósito.
Hay procesos que no se rompen de inmediato. Se desgastan lentamente. Se desgastan con cada día que decido confiar, con cada noche que elijo no rendirme, con cada oración que parece perderse en el silencio. Aun cuando siento que mis palabras rebotan y regresan vacías, sé que algo está ocurriendo. El engaño intenta convencerme de que nada pasa, de que mi fe es inútil, de que mi esfuerzo no vale. Pero hoy renuncio a esa mentira y abrazo la verdad que afirma que la fe siempre obra, aun cuando no hace ruido. Padre, sostén mi perseverancia cuando el cansancio pesa más que la esperanza. Recuérdame que tú no trabajas con prisa humana, sino con propósito eterno. Ayúdame a confiar en los tiempos que no comprendo y en los silencios que me incomodan. Que mi descanso no dependa de ver resultados, sino de saber que tú estás obrando. Cuando mi corazón quiera retroceder, ancla mis pasos en tu promesa. Cuando mi mente se llene de dudas, cubre mis pensamientos con tu paz. Cuando la soledad se haga fuerte, recuérdame que no camino solo, que tu presencia me rodea aun cuando no la percibo con claridad. Hoy entrego mis miedos uno por uno, sin apresurarme, sin esconderlos. Entrego lo que no puedo controlar y suelto lo que intenté cargar sin éxito. Confío en que tú eres suficiente, incluso cuando yo no lo soy. Descanso en la certeza de que no me llamaste para entenderlo todo, sino para confiar. Que mi fe sea constante, no ruidosa. Que mi obediencia sea firme, no impulsiva. Que mi corazón permanezca humilde aun cuando no vea avances inmediatos. Enséñame a esperar sin desesperar y a creer sin condiciones, sabiendo que tú no fallas, aunque el proceso duela. Padre, ordena lo que está desordenado dentro de mí. Sana lo que se quebró en silencio. Fortalece lo que quedó débil por tanto resistir. Que tu espíritu sople vida donde yo pensé que ya no había nada que rescatar. Hoy me rindo, no por derrota, sino por confianza. Me rindo a tu voluntad que es más alta que mis planes y más sabia que mis temores. Me entrego sabiendo que en tus manos, incluso mi fragilidad tiene propósito. Gracias por caminar conmigo cuando no hay aplausos, por sostenerme cuando no hay respuestas y por recordarme que creer también es avanzar despacio. Hoy descanso en ti, y aunque no vea el camino completo, confío plenamente en que tú lo estás trazando con amor eterno. Padre amado, me acerco a ti con el corazón en silencio y el alma despierta, reconociendo que mientras mis ojos se distraen con la superficie, tú trabajas en lo profundo. Allí donde nacen las decisiones, donde se forman las raíces que sostienen la vida. Hoy descanso en la certeza de que nada de lo que haces es improvisado, que cada demora guarda un propósito santo y que tu mano sigue obrando aun cuando no logro percibirlo. En esta quietud te entrego mis preguntas y mi prisa y permito que tu tiempo me enseñe a confiar. Señor, cuando miro alrededor y todo parece inmóvil, recuérdame que tú no corres porque no persigues resultados frágiles, sino que edificas con paciencia eterna. Aun cuando mi espíritu anhela respuestas inmediatas, enséñame a recibir fortaleza, esa fuerza serena que me permite permanecer firme cuando el milagro aún no se manifiesta, cuando la fe se sostiene solo por tu palabra y no por la evidencia visible que tanto deseo. Te agradezco por la espera que madura mi espíritu, por la profundidad que nace cuando no hay abundancia, por la sensibilidad que se forma en los tiempos de escasez. Aunque nadie celebre mi resistencia, aunque el mundo no note mis lágrimas silenciosas, confío en que el cielo las recoge con amor. Cada vez que elijo creer, algo se mueve más allá de lo que puedo ver, y en ese misterio encuentro consuelo y esperanza renovada. Dios fiel, cuando el camino no se muestra completo y apenas percibo el siguiente paso, ayúdame a entender que esa luz limitada es un regalo intencional. Tú no revelas todo para que mi confianza no repose en el trayecto, sino en tu presencia. Enséñame a depender de ti sin vergüenza, a comprender que la dependencia no es debilidad, sino comunión viva, un lazo sagrado que me sostiene cuando el control se desvanece. Hoy suelto mis intentos de gobernar lo que no comprendo y permito que la fe ocupe su lugar, que sea ella quien dirija mis pensamientos y mis pasos,
quien silencie el miedo y le quite autoridad a lo imposible. Aunque el muro siga frente a mí y la puerta aún no se abra, reconozco que algo ya ha cambiado en mi interior, y esa transformación es un milagro que nadie puede arrebatarme. Gracias, Señor, porque ahora sé que puedo resistir sin endurecerme, confiar sin ingenuidad y permanecer sin perder la esperanza. Esa obra interna prepara el terreno para el camino externo, porque cuando tú transformas el corazón, el sendero aparece en el momento preciso. Aun cuando no quitas el obstáculo, cambias mi manera de enfrentarlo, y en esa nueva mirada descubro una valentía que antes no conocía. Padre, enséñame que no todo se vence huyendo, que hay desafíos que se superan atravesándolos con la frente en alto y el alma rendida. Ese umbral que parece el final es en realidad la puerta hacia lo que has preparado. Allí decido no volver atrás, no quedarme en lo conocido, sino avanzar hacia lo desconocido, confiando en que tu presencia me acompaña incluso cuando el temor intenta detenerme. Reconozco ante ti que avanzar duele, que soltar lo poco seguro que poseo despierta temores antiguos. Confesarlo no me avergüenza, porque sé que tú conoces mis heridas y mis decepciones. Aún así, me recuerdas que la fe nunca fue comodidad, sino entrega, un acto profundo de amor que se manifiesta cuando decido caminar contigo aún en medio del dolor. Señor, cuando abres camino, no siempre apartas el sufrimiento, pero con ternura me das fuerza para transitarlo sin que destruya mi espíritu. Esa fortaleza también es milagro, aunque no siempre la reconozca de inmediato. Gracias, porque en el caos se revela tu soberanía con mayor claridad, y allí no hay duda de quién sostiene todo cuando mis propias fuerzas se agotan. Tal vez he clamado por un cambio externo mientras tú obrabas en lo más íntimo de mi ser. Tal vez pedí una salida rápida y recibí resistencia, pedí respuestas y me diste carácter. Hoy comprendo que nada de eso fue en vano, que cada paso en medio de la incertidumbre está formando una fe que no depende de resultados inmediatos, una fe firme que no se quiebra ante la primera dificultad. Esa fe, Señor, es luz en la oscuridad, porque quien confía en ti aún sin ver no puede ser detenido por el miedo ni manipulado por la desesperación. Puede estar cansado, herido, incluso confundido, pero permanece firme porque sabe en quién ha depositado su esperanza. Gracias por esa firmeza silenciosa que tú honras en el momento perfecto. Cuando finalmente el camino se abre, entiendo que no es un sendero frágil, sino uno que sostiene, que no se derrumba ante la tormenta. Por eso el proceso fue intenso y la espera prolongada, no para causarme dolor, sino para asegurar que al avanzar no tenga que retroceder. En ese cuidado amoroso reconozco tu sabiduría infinita. Donde otros solo vieron límites, tú fortalecías mis pasos. Donde la voz del mundo declaró derrota, tú sembrabas perseverancia en mi interior. Hoy confío en que estoy más cerca de lo que imagino, no porque lo sienta, sino porque tú eres fiel a tu palabra. Esa convicción sostiene mi alma y me invita a seguir caminando sin rendirme. Padre, recibe esta oración como un susurro sincero que nace de lo profundo. No traigo exigencias ni condiciones, solo un corazón dispuesto a ser moldeado por ti. Que cada latido sea una declaración de confianza, que cada silencio sea una oportunidad para escucharte, y que mi vida entera sea un testimonio vivo de tu obra paciente y perfecta. Enséñame a esperar sin amargura, a caminar sin ansiedad y a creer sin reservas. Que mi fe no dependa de lo que veo, sino de lo que tú eres. Cuando el cansancio me alcance, recuérdame que no camino solo, que tus pasos van delante de mí allanando lo que parece imposible. Hoy descanso en tu presencia y renuevo mi entrega. Declaro que mi esperanza no está en las circunstancias, sino en tu amor constante. Aunque el proceso continúe, aunque la respuesta tarde, mi alma elige adorarte, porque sé que en cada momento tú sigues obrando con precisión y misericordia. Que esta oración sea un acto de rendición y de confianza profunda. Que al pronunciarla, mi espíritu se alinee con tu voluntad
y mi corazón encuentre paz. Gracias por escucharme, por sostenerme y por nunca soltarme, incluso cuando yo dudo. Permite que mi vida refleje la obra silenciosa que realizas en mí, que otros encuentren consuelo al ver tu fidelidad manifestada en mi caminar. Y cuando llegue el momento de cruzar hacia lo nuevo, que lo haga con gratitud, sabiendo que todo lo vivido tuvo un propósito eterno. En ti confío, a ti me entrego y en tus manos descanso. Padre amado, me detengo ante ti con el corazón abierto y las manos vacías, porque he aprendido que no necesito traer respuestas, solo presencia. Aquí estoy, respirando hondo, dejando que el silencio me cubra, permitiendo que tu mirada alcance incluso las partes de mí que no sé explicar. Tú conoces mis caminos, mis pausas, mis dudas más profundas, y aún así me llamas por mi nombre con ternura infinita. Hoy elevo esta oración no desde la fuerza, sino desde la rendición sincera. Vengo cansado, a veces confundido, a veces temeroso, pero con una fe que, aunque tiembla, no se apaga. He caminado por senderos donde no vi salida. He tocado muros que parecían eternos, y en medio de todo eso, tu voz suave me sostuvo cuando mi propia voz ya no podía orar. Señor, cuando el ruido del mundo me dijo que no había camino, tú susurraste esperanza. Cuando el miedo quiso decidir por mí, tu paz me recordó quién eres. Hoy declaro delante de ti que confío, no porque todo esté claro, sino porque tú permaneces fiel aun cuando yo no entiendo. Mi fe no es perfecta, pero es verdadera, y la pongo en tus manos. He esperado más de lo que pensé poder soportar. Hubo noches largas, lágrimas silenciosas, preguntas sin respuesta inmediata. Y aún así, tú estabas allí, obrando en lo invisible, alineando mi interior mientras afuera todo parecía igual. Gracias por enseñarme que no todo cambio hace ruido, que a veces el mayor milagro ocurre primero dentro del alma. Padre, enséñame a reconocer tus procesos y a no despreciar el tiempo de preparación. Hoy entiendo que nada fue desperdiciado, que cada herida tuvo propósito, que cada pausa tenía sentido. Tú estabas formando carácter, profundidad, confianza real. Estabas quitando lo que no podía sostener el futuro que preparabas para mí. Te doy gracias porque no me soltaste cuando quise rendirme. Porque cuando mi fe era apenas un suspiro, tú lo escuchaste como una oración completa. Gracias por sostenerme cuando mis fuerzas fallaron, por caminar conmigo, aun cuando dudé de tu cercanía. Hoy sé que nunca estuve solo, aunque así lo sentí en algunos momentos. Señor, si el camino se abrió fue porque tú lo diseñaste con precisión. No improvisaste mi historia, no reaccionaste tarde, no llegaste después. Todo estuvo bajo tu cuidado desde el principio. Ayúdame a descansar en esa verdad cuando el futuro parezca incierto y mis pasos se sientan inseguros. Hoy reconozco que el imposible perdió poder sobre mí. Tal vez no desapareció de inmediato, pero ya no gobierna mis decisiones, ya no me paraliza, ya no define mi identidad. Contigo he aprendido a caminar con respeto, pero sin miedo, con cautela, pero con esperanza firme. Padre, transforma mi manera de mirar la vida. Enséñame a discernir lo importante y a soltar lo urgente. Regálame esa paz que no depende de que todo esté resuelto, esa calma que permanece aún cuando hay preguntas abiertas. Que mi confianza descanse en tu fidelidad y no en mis circunstancias. Gracias por las puertas que no se abrieron y por los planes que no funcionaron. Hoy comprendo que no fue rechazo, fue protección. Tú veías lo que yo no podía ver y cerraste caminos que no podían sostenerme. Te alabo por cuidar mi historia, aun cuando yo no entendía tus decisiones. Señor, haz de mi memoria un altar vivo. Que cada paso recorrido sea testimonio de que tú cumples, de que tú sostienes, de que tú no abandonas. Que cuando vuelva el temor, recuerde lo que ya hiciste y que esa memoria fortalezca mi fe para seguir avanzando. Hoy ya no te pido señales constantes, te pido tu presencia. Ya no exijo respuestas inmediatas, confío en tu proceso. He aprendido que nada verdaderamente mío puede serme quitado, porque todo lo que viene de ti permanece.
Gracias por esa seguridad que nace de caminar contigo. Padre, sé que el camino que abriste no siempre se parece a lo que imaginé, pero llegó con propósito, llegó en el momento exacto, llegó con enseñanza, llegó con transformación. Hoy honro ese camino y me comprometo a caminarlo con humildad y gratitud. Cuando el mundo vuelva a decir imposible, recuérdame que tú sigues siendo Dios, que tu poder no depende de opiniones ni de límites humanos, que tu palabra sigue viva y activa en mi historia. Permíteme vivir con esa certeza grabada en el corazón. Haz de mi vida un reflejo silencioso de tu fidelidad, que otros puedan ver en mi caminar que tú abres caminos donde nadie más los ve. Que mi historia sea consuelo para el que espera y fuerza para el que está a punto de rendirse. Padre amado, sigo aquí, sigo creyendo, sigo confiando. Aunque no vea todo, aunque no entienda todo, descanso en ti. Gracias porque sigues caminando conmigo, porque no te quedaste atrás, porque tu presencia me acompaña en cada paso. Recibo tu paz, recibo tu dirección. Recibo tu amor constante. Me entrego a tu voluntad con reverencia y esperanza. Y en este silencio lleno de fe, declaro que mi historia está en tus manos, y en tus manos siempre hay camino.